Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv phooj ywg mog tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab uas kuv rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg kuj yog muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau hauv Xiav Khuam no. Nws kuj sau nws txoj me dab neeg tu tu siab tuaj rau kuv kom kuv pab muab tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog thiab. Yog li kuv kuj muaj lus zoo siab thiab ua koj tsaug ntau ntau koj tus viv ncaus, koj tseem npaj muab koj txoj dab neeg no sau tuaj rau kuv pab tham thiab. Yog li no, txawm hais tias kuv tham tau qhov twg tsis tau zoo nrog raws li koj lub siab nyiam siab ntshaw los kuv thov koj tus viv ncaus ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no, kuj sau hais tias nyob rau xyoo 2005, kuv tau ntsib ib tug hluas nraug nyob rau hauv tsev kawm ntawv. Thaum xyoo ntawd kuv kawm ntawv nyuam qhuav yog hoob tsib xwb. Tab sis nyob rau peb xab maim no, no mas kawm ntawv hoob tsib ces yeej yog tiag tiag hluas nkauj lawm. Peb twb yog loj loj peb mam li kawm ntawv. Yog li no, kuv kawm ntawv hoob tsib nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv, kuv kuj tau ntsib ib tug hluas nraug kawm ntawv nyob rau hauv peb tsev kawm ntawv ib tib yam nkaus thiab, tab sis nws ho kawm siab zog kuv lawm. Nyob rau sij hawm ntawd nws twb kawm mos peb lawm, ho kuv ces kuv nyuam qhuav kawm hoob tsib xwb. Kuv lub npe hu ua Kiab Xeem Ham. Kuv tus hluas nraug no lub npe hu ua Koob Xeem Yaj. Yog li ntawd, kuv tus hluas nraug no thiab kuv wb kuj sib pom nyob rau xyoo ntawd. Wb kuj sib tham sib tham ua dog ua dig. Nws kuj nyiam kuv tsawv tsawv, ho kuv los kuj nyiam nws tsawv tsawv thiab xwb, kuj tsis tau xav tias yuav sib tham tiag. Tab sis niaj hnub mus kawm ntawv ua ke ces tus hluas nraug no nws niaj hnub los ntawm kuv tas li. Niaj hnub los coj kuv mus noj mov, mus yuav zaub los niaj hnub mus noj mov ua ke. Ces pheej tseem ua li ntawd nyob thiab nyob, tham thiab tham ces kuj tseem sib swm thiab kuj tseem sib nyiam tshaj qub tuaj thiab ntag lauj. Yog li no, kuv tus hluas nraug ntawm no, wb kuj ua li ntawd los tau li ib lub xyoos. Yog li no, thaum wb kawm ntawv tag xyoo ntawd, xyoo thib ob los kuv rov qab mus kawm ntawv, nws kuj rov qab tuaj kawm ntawv. Yog li ntawd, kuv tus hluas nraug ntawm no, xyoo thib ob no ces wb ho sib sib swm lawm, wb tsis txaj muag lawm. Yog li kuv tus hluas nraug no, lawv lub zos kuj nyob deb rau ntawm kuv lub tsev kawm ntawv no, ces lawv kuj tuaj ua tsev nyob rau ntawm lub zos uas peb kawm ntawv ntawm no. Yog li ntawd, lawv kuj tuaj ua pham, lawv kuj tuaj nyob ntawd. Yog li thaum wb kawm xyoo thib ob ntawd, ces txhua txhua hnub tav su wb yeej los noj mov ntawm lawv tsev thiab nrog rau kuv ib pab niag phooj ywg thiab kuv tus hluas nraug no lawv pab niag phooj ywg thiab. Peb yeej los los noj su li ntawd. Yog li peb kawm ntawv xyoo thib ob no, txog rau thaum lub sij hawm thaum noj peb caug, ces kuv tus hluas nraug no nws kuj tuaj nrog peb noj peb caug thiab. Kuj tuaj pom pom pom. Yog li ntawd wb txoj kev sib hlub xyoo thib ob no, wb kuj sib hlub sib swm, wb kuj sib nyiam tshaj plaws lawm. Nws los nws yeej paub hais tias kuv tham nws tib leeg lawm xwb. Kuv los yeej paub hais tias nws muaj kuv ib leeg nkaus lawm thiab xwb. Yog li no, kuj sib tham sib tham, wb kuj kawm ntawv tag xyoo thib ob, xyoo thib peb kiag. Ces xyoo thib peb ntawd kuj sib tham sib tham, kuj sib tham zoo tshaj qub tuaj thiab. Yog li no, nyob rau xyoo thib peb ntawd, lub sij hawm thaum noj peb caug, kuv kuj muaj ib co niag txiv ntxawm lawv cov niag dab laug kwv tij nyob rau hauv lawv zos, kuv tus dab laug lawv no mas lawv ho nyob ntawm peb lawv nrad. Yog li ntawd lawv kuj muaj ib co niag neeg nrad kuj ho tuaj tham hluas nkauj nyob rau hauv peb zos, lawv kuj tuaj pov pob nyob rau peb zos ces lawv kuj pom kuv thiab kuv ib pab niag phooj ywg thiab. Ces lawv txawm nyiam, lawv kuj txawm nyiam peb, lawv kuj tseem xav tias yuav yuav peb, yuav yuav. Yog li ntawd kuv ob tug phooj ywg ces lawv twb yuav lawm, ces tshuav kuv thiab kuv ib tug phooj ywg lawm xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuv muaj kuv tus hluas nraug no zoo zoo lawm, ces kuv kuj tsis kam yuav. Yog hais tias ntxov paub hais tias kuv tus me hluas nraug no lub siab dub thiab siab phem tag npaum li ntawd, ces thaum no kuv yeej ua ib siab yuav txiv lawm. Tab sis vim yog tsis paub, yog li no kuv tus hluas nraug no wb kuj sib sib tham thiab cov niag Hmoob ntawd lawv kuj tuaj tuaj thiab. Tab sis cov niag Hmoob ntawd mas lawv npav zij xwb, kam tsis kam los lawv yuav zij kom tau xwb. Yog li no muaj ib hmo cov niag Hmoob ntawd tseem tuaj, ces tsaus ntuj ces kuv pom lawv tuaj lauj, ces kuv tsis tau luag li lauj. Ces kuv muaj ib tug niag aib, peb muaj ib tug aib nyob rau hauv zos hauv, nws kuj yog qhia ntawv nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv thiab. Kuv kuj tau xav tias yog kuv pw hauv peb lub tsev no, ntshe pab niag Hmoob no tuaj yuav pom kuv, txawm kuv tsis kam qhib qhov rooj los kuv niag nus thiab cov niag ntawd thiaj phooj ywg ces ntshe lawv yeej kom kuv niag nus qhib li. Kuv niag txiv hlob es peb ib niag txiv hlob, ib niag tub kuj yog lawv cov dab laug ntawd cov muam es lawv cov phauj cov tub thiab no. Ces yog li kuv kuj ntshai ces kuv kuj khiav mus tias mus pw tim lawv, tim kuv tus nus uas qhia ntawv nyob rau peb lub tsev kawm ntawv ntawd. Kuv kuj mus txog tid, kuv tus nus kuj hais tias ub tsis tau li, koj tuaj no ces lawv yeej pom, es thiab koj twb qhia koj cov neeg hauv tsev tias koj tuaj tim no, ib pliag koj mus txog, pliag cov Hmoob ntawd tuaj txog lawv tsis paub ces lawv qhia ces lawv yeej paub tias koj nyob tim no. Yog li no cia ua li no, hmo no tsaus ntuj ces koj mus pw hauv txhab xwb. Koj mus pw ib leeg hauv txhab, koj pw ntsiag to ces muab koj xauv qhov rooj rau hauv txhab xwb. Yog li no kuv kuj ntshai dhau cov Hmoob ntawd dhau lawm thiab kuv los lub sij hawm ntawd kuv yeej muaj kuv tus hluas nraug zoo lawm ces kuv yeej tsis kam yuav thiab. Cia li no kuv kuj tau khiav mus pw hauv txhab. Ces ib pliag thaj tsam li 8 moos xwb, ces pab niag Hmoob ntawd txawm sim dub dawg dub dawg tuaj txog ntawm kuv niag nus ntawd es qhia ntawv nyob rau hauv peb lub niag tsev kawm ntawv ntawd lawv lawm ntag lauj. Hais tias yeej yog kuv muab kuv tus nus ntawd muab peb kuv zais rau hauv lawm xwb kom kuv tus nus ntawd cia li qhib qhov rooj. Tuaj ua ntawd ces kuv tus nus ntawd nws tsis pw hauv no tiag tiag ho. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd mas kuv tus nus ntawd mas twb yuav poj niam los twb muaj, thiab kuv tus nus thiab peb tus nyab ntawd nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm no ces kuv tus nus thiab tus nyab kuj tsis tau tes. Ces tus nus thiab tus nyab kuj tias, Yog nej tsis ntseeg los kuj qhib qhov rooj nej los saib hauv tsev no xwb. Yog li ntawd lawv kuj los saib hauv tsev tag tsis pom. Ces kuv nyob saum txhab mas kuv saum txhab mas kuv tshee tshee thiab kuv ntshai hais tias tsam ib pliag lawv tuaj xauj saum mas kuv mas ntshai ntshai, kuv ces ua pa yuav nkaus lawm xwb. Ces kuv niag nus thiab kuv niag nyab no tau qhib qhov rooj rau pab niag Hmoob ntawd los xauj tsev tsis pom. Yog li ntawd pab niag Hmoob no kuj tau mus lawm, los kuv mas nim ntshai mas ib tag hmo lawm los kuv yeej tsis tsaug zog, kuv yeej ua yog toog hnov li pab niag Hmoob ntawd los li. Ces kuv ntshai dhau li lawm lauj. Yog li no ces lub sij hawm ntawd noj peb caug los peb kuj phav ntawv tsis ntev los nrog lawv noj peb caug thiab. Yog li ces kuv yeej nkaum li nkaum xwb, kuv yeej tsis mus pov pob li. Pab niag Hmoob no tuaj los kuv yeej khiav li khiav nkaum li nkaum xwb. Yog li no thaum peb mus kawm ntawv kiag lawm ces haj yam txaus ntshai. Pab niag Hmoob no ces yuav npav tom kev, es yuav npav zij pem kev thiab xwb lauj. Ces kuv ntshai ces kuv yeej tsis tau luag li. Yog li no kuv kuj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, Kuv ntshai dhau lawm, kuv tsis paub yuav ua li cas li. Yog li no kuv tus hluas nraug kuj hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob ntshai, yog tias kuv ntshai kuv tsis tau luag los mus tsev lawm, thiab kuv tsis tau luag tuaj tuaj mus mus los los li ntawd. Ces kom kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, yog tias nkawd kam thiab no ces cia kuv mus nrog kuv tus hluas nraug lawv nyob hauv lawv lub tsev xwb. Vim tias hauv lawv lub tsev hauv lawv twb muaj ob tug muam tuaj nyob hauv thiab ces kom kuv mus nrog lawv nyob li ib leeg nyab kom cov niag Hmoob ntawd tsis txhob tuaj tuaj tso. Yog li no kuv kuj los nrog kuv niam thiab kuv txiv tham, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais rau kuv hais tias tau kawg, yog hais tias kuv tsis tau luag mus los lawv twb muaj cov muam nyob li ntawd ces kom kuv mus nyob li ntawd li ib vas thiv tej li ntawd los kuj tau. Yog li no hnub ntawd kuv tuaj mus kawm ntawv ces kuv kuj tau npaj khaub ncaws, npaj ris npaj tsho npaj txhuv, kuj tuaj nrog lawv nyob. Yog li no kuv kuj tuaj nyob nyob li ntawd tau kiag ib vas thiv, txog kiag rau qhov tias tus niag Hmoob es yuav kuv ntawd nws yuav kiag poj niam lawm ces kuv thiaj li zoo siab zog, ces kuv thiaj rov qab los mus pw nram tsev. Yog li ntawd kuv tau nrog wb kuj sib tham sib tham, xyoo ntawd yog xyoo thib peb. Yog li los txog ntua kiag rau xyoo thib plaub, kuv tus hluas nraug no nws kawm tiav kiag mos xya lawm, ho kuv ces kuv nyuam qhuav kawm txog mos plaub xwb. Yog li no kuv tus hluas nraug kawm tiav mos xya lawm, kuv tus hluas nraug kuj tau hais rau kuv hais tias kuv kawm tiav lawm, kuv yuav rov qab mus kawm txuas ntxiv. Es kom kuv tus hluas nraug tau hais ntawd rau kuv ces kuv kuj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias ua li koj kawm tiav lawm ces koj kav tsij mus kawm tog, ho kuv ces kuv tseem tshuav peb xyoos ntxiv tom ntej no ntxiv kom mam li kawm tiav. Ces kom nws kav tsij mus kawm tog, kom kuv tus hluas nraug nws kav tsij mus kawm tog. Yog li kuv tus hluas nraug no thiaj tau hais rau kuv hais tias nws xav xav mus, tab sis nws ntshai ntshai ib chim tsam kuv nyob ces hluas nraug coob coob, muaj neeg coob coob nyiam kuv, ces kuv ho mus yuav txiv, kuv ho muab nws tso pov tseg lawm. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias tsis muaj hnub li, txawm yog tias hluas nraug coob los kuv yeej tsis tham. Ntshai mas ntshai tsam nws mus muaj hluas nkauj coob coob, hluas nkauj ntau ntau, tus zoo tshaj kuv los muaj, tsam ib pliag nws ho mus hlub mus tham lwm tus, nws ho tso kuv cia xwb. Yog li no kuv tus hluas nraug kuj tau hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob xav li ntawd nyob rau hnub neej tiam no. Txawm yuav muaj ib tug txawm yuav zoo nkauj cuag li ntxhais qaum ntuj nqis los xwb los nws yeej tsis muaj hnub tias yuav muaj lub siab mus hlub, muaj lub siab mus tham li. Vim yog kuv yog ib tug hluas nkauj uas nws thawj thawj xub paub thiab thawj xub hlub hauv nws lub neej, ces nws tsuas yog tham kuv yog thawj tug xwb, ho kuv los kuv yeej hais rau nws hais tias kuv los yeej tsis muaj hnub kuv yuav hloov siab ntawm koj mus ib yam nkaus li. Vim yog koj yog thawj thawj tug hluas nraug nyob rau kuv lub neej. Yog li no wb kuj sib tham sib tham, sib ntseeg siab, kuv tus hluas nraug no nws kuj tau mus xeem, nws kuj tau mus xeem tis nyob rau Luam Phab Npas, ces nws kuj tau mus kawm nyob rau tod lawm. Yog li ntawd thaum nws pais xyoo thib ib los wb sib sib yeej sib sib hlub sib sib nco tag zog. Nws lam mus lawm xwb los kuv mas nco nco nws li. Kuv nco txhua lub sij hawm tau tsaus ntuj tas li lub caij nws tuaj nrog kuv nyob, kuv niam ntsia ntsoov xub kiag mloog raws tsheb hais tias kheev lam lub tsheb no yog kuv tus me hluas nraug no. Yog li ntawd nim mloog mloog npaum li cas los tsis muaj ib lub yog, vim yog nws kawm ntawv deb deb lawm. Yog li nws mus nws yeej tseem hu xov tooj tas li los rau kuv. Sawv ntxov los hu los ib zaug, tav su hu ib zaug, tsaus ntuj hu ib zaug. Wb yeej ua li no, wb yeej sib hlub sib tham xov tooj li no los tau ib lub xyoo. Txog ntua rau xyoo thib ob los wb yeej tseem sib tham li qub. Nyob tom tsev no kuv txawm muaj noj muaj haus li cas los nws pham ntawv, kuv yeej tos nws pham ntawv tso mam li ua noj ua haus tej, es nws thiaj tau los nrog kuv koom. Yog li los yog kuv tos nws ces nws yeej los txhua txhua zaus li thiab. Yog li no, thaum kuv muaj kev ntxhov siab muaj kev nyuaj siab dab tsi los kuv yeej qhia rau nws, ho nws ho muaj kev nyuaj siab ntxhov siab dab tsi los nws yeej qhia rau kuv. Yog li ntawd wb kuj sib tham sib tham sib sib hlub los txog rau xyoo thib ob no no ces no peb caug nws kuj tau los tsev. Tau los tsev ces wb kuj tau pov pob thaij duab ua ke, noj peb caug xyoo ntawd kuj lom zem. Yog li noj peb caug xyoo ntawd tag nws kuj rov qab mus kawm ntawv lawm. Yog li ntawd thaum nws mus kawm ntawv lawm nyob rau xyoo thib peb ntawd, thaum nws nyuam qhuav mus lawm nws yeej hlub kuv thiab nws yeej hu xov tooj rau kuv los tas li, rov qab los rau kuv tas li, kuv los yeej hu xov tooj rau nws tas li thiab. Yog li thaum nws mus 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 txog rau thaum lub npus tsib hlis uas lawv pham ntawv ntawd, yog li kuv kuj tau hais tias kom nws los wb mus ua si los nws kuj tseem tsis kam los lawm. Nws kuj hais tias nyob rau lub xyoo no kuv ntawv los ntau ntau tas zog thiab kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis khoom los, thiab lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug tseem pib txawv lawm, nws tseem tsis tshua hu xov tooj los rau kuv. Kuv hu mus los tej thaum nws kuj teb, tej thaum ces nws kuj teb me me hais tias kuv tsis tau khoom, kuv tseem saib ntawv, ib pliag tso koj mam li hu rau kuv. Yog li no kuv tus hluas nraug no pheej ua li no rau kuv. Thaum ntej kuv yeej xav tias ntshe yog nws muaj ntawv thiab nws hauj lwm ntau li nws hais tiag ntawd xwb. Yog li no ua cas thaum no, thaum txog npus ntawd nws tsis kam los nrog kuv mus ua si, ces kuv kuj tsis mus ua si, kuv kuj nyob hauv tsev. Tab sis nyob nyob ua cas kuv ho pom nws mus tso duab rau hauv Fev ib co duab mus ua si, yog nws tus phooj ywg tso lawv cov duab mus ua si ntawd rau. Los kuv kuj tsis hais li cas thiab, kuv kuj zoo nug nws hais tias puas yog nej mus ua si. Los kuv tus hluas nraug no mas nws tsis lees txawm tsis lees li, nws hais tias tsis tau mus. Kuv tias yog li nej twb mus thaij cov duab no ne? Kuv tus hluas nraug kuj tau teb rau kuv tias ub, cov duab no peb twb mus thaum tsis tau txog npus lawm os. Yog li kuv kuj tau ntseeg kuv tus hluas nraug thiab. Ces kuv tus hluas nraug no kuj tsis tshua hu xov tooj los kuv hu mus kuj tsis tshua teb. Ces muaj ib hnub kuv hu mus, ces kuv tus hluas nraug no tseem muaj, ces nws muab nws xov tooj tso qhov twg ces muaj ib tug poj niam tseem los teb. Ces tseem los teb hais tias kuv yog leej twg thiab, tab sis mas thaum kuv hnov teb kiag yog lub suab poj niam ces kuv yeej poob siab nthav. Ces kuv yeej tsis qhia hais tias kuv tus kheej yog leej twg, kuv tsuas qhia hais tias kuv yog nws tus muam xwb, es yog li no nws mus dab tsi lawm thiab nws ho yog leej twg no. Ces kuv tus hluas nraug no nws tus hluas nkauj kuj hais tias, twb yog nws mus nrog los ncov mas ua si lawm os. Ho kuv yog nws tus hluas nkauj, ib pliag yog nws los no ces kuv mam li kom nws hu rov qab rau koj. Yog li kuv kuj tau hais rau kuv tus hluas nraug no, tus hluas nkauj hais tias tsis ua cas, tsuas yog kuv xav tuaj hu tuaj noog kuv tus nus hais tias seb nws puas noj qab nyob zoo thiab nws txoj kev kawm nws ho kawm li cas lawm xwb. Es tseem nws tsis muaj nyiaj lawm thiab ces ib pliag nws los koj txhob hais kom nws hu rau kuv kav liam. Yog li no kuv lub ncauj los hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug no nws tus hluas nkauj xwb, tab sis kuv lub kua muag ces yeej poob ntug nthav poob sib xuas zws los. Yog li thaum kuv tua kiag xov tooj mob siab dhau lawm, nyob rau xyoo kuv tus hluas nraug kawm tiav ntawd ces wb twb sib tham tau xya xyoo kiag lawm. Nyob rau xyoo nws kawm tiav ces tab tom yog xyoo kuv kawm mos xya. Yog li no kuv tu tu siab tas zaj tas zog, ces kuv ua quaj, kuv kuj xav hais tias hluas nkauj xwb ces nyaj tsis ua li cas thiab, nyaj nws lam tham xwb nyaj nws yuav tsis yuav. Yog li no kuj los txog kiag rau txog thaum kuv xeem mos 7 tag kuv yuav mus xeem tog. Yog li no kuv tus hluas nraug no nws kuj kawm tiav los, ces nws kuj tau yuav nws tus hluas nkauj li nws hais ntawd tiag los lauj. Kuj tau yuav nws tus hluas nkauj ntawd los, ces kuv chim chim tas zaj tas zog. Kuv quaj quaj, kuv mus ntsib kuv tej phooj ywg los kuv quaj rau kuv tej phooj ywg hais tias kuv tus hluas nraug no nws ua siab phem phem rau kuv, nws yuav poj niam lawm. Ces kuv tej phooj ywg lawv los lawv yeej paub hais tias wb sib tham ntev ntev, lawv hlub hlub kuv thiab. Ces lawv kuj hais ntxias ntxias kuv hais tias tsis ua li cas, hluas nraug tseem tshuav coob coob ntau ntau, es kom kuv tsis txhob quaj. Yog li kuv chim chim, kuv ua ib siab, kuv tu siab nrho. Kuv tau mus xeem tog, kuv tau mus kawm nyob rau Vias Cas. Cia li thaum kuv mus kawm nyob rau hauv nroog Vias Cas no los tab txawm yog muaj hluas nraug tham kuv los kuv yeej tsis tham hluas nraug li, vim yog kuv ntshai ntshai hais tias tsam zoo li qub dua. Kuv tus hluas nraug thiab kuv wb twb sib tham tau xya lub xyoos, nws twb tseem muaj peev xwm tso tau kuv mus yuav lwm tus. Yog li kuv ntshai txiv neej lub siab lawm, kuv yeej tsis kam tham ib tug hluas nraug li. Txog kuv kawm nyob rau hauv Vias Cas tau peb lub xyoos, kuv kuj kawm tiav, kuv kuj rov qab los mus tsev. Yog li no kuv kuj rov qab los tsev, thaum no kuv tus kheej kuj laus lawm, rau tig los saib iav, kua muag twb ntsws ntsws, twb yog ib tug neeg laus laus tsis zoo nkauj li qub, tsis zoo nkauj li thaum ub lawm. Mam li los tig, mam li los khuv xim txog lub neej uas yus nim hlub hlub yus tus me hluas nraug, es muaj neeg yuav tuaj yuav yus los yus nim khiav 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 nkaum, muaj tej tug hluas nraug twb zoo tuaj tham yus los yus nim tsis kam tham. Yus nim xav hais tias ntshe yus tus me hluas nraug nim yuav ua lub siab ncaj ncaj thiab ua lub siab zoo zoo li yus xav, es yus nim ua siab ncaj ncaj thiab zoo zoo rau luag los luag twb tsis nim ua zoo rau yus li. Txog thaum kawg luag tseem tso yus mus yuav lwm tus lawm thiab. Yog li ntawd tus viv ncaus ntawm no nws txoj dab neeg kuv muab tham los xaus li no lawm xwb. Wb kuj sau hais tias tshwj xeeb tshaj yog tus me qub hluas nraug ntawm no hnov lawm los yog mus ua neeg zoo lawm los thov kom sib sib hlub mus, yog mus ua neeg ho tsis zoo los tej zaum ntuj tshav ntuj nag yuav nco txog tus me viv ncaus ntawm no me ntsis thiab. Yog li ntawd tus me viv ncaus ntawm no ces ntshe yuav ua ib siab los nyob ua nkauj laug tsis yuav txiv lawm. Tus me viv ncaus no kuj sau li ntawd. Tab sis kuv hais rau koj tus me viv ncaus, tsis txhob xav li koj, tsis txhob tu siab. Tab txawm yog hais tias luag yuav ua li ntawd rau yus los txhob muab yus lub neej nkis pov tseg hais tias zoo li ntawd lawm ces yus yuav tsis mus nrhiav lub neej dua. Kav tsij mus nrhiav dua, tej zaum ntuj yuav muab qhov phem phem li ntawd rau yus ua ntej. Tom ntej no yus kuj yuav tau txais qhov zoo zoo thiab tau ntsib tej yam zoo zoo, tau ntsib tus neeg hlub yus tiag. Yog li kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau koj tus me viv ncaus uas koj tseem sau koj txoj me dab neeg no tuaj rau kuv tham thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias tom ntej no koj yuav ntsib tus neeg hlub hlub koj ib yam nkaus li koj hlub nws thiab. Yog li no, hnub no kuv kuj tham dab neeg los xaus li no lawm xwb, lwm zaus yog tias muaj txoj sia peb mam li rov qab sib caum los mus mloog dua lwm txoj sia.